And he said to the woman, "Thy faith hath saved thee. Go in peace. May God bless you." Amen. Tin anin me chinena chuan irin na hi chandam ini pha ani thlamuang takin kalro atia kan rin na hi chandam kan ni pha na thlamuang taka kan kal theina lalpan malsawm cha rawh se. Amen.